thiab na, tsoom phooj ywg na, yuav los thaij ib tug nyuj zoo nraug thiab nyiam sib nraus tshaj plaws nyob rau Phoos Xab Vam no rau peb saib. Tus nyuj no yeej hnov hnov lub koob npe los lawm, yog ib tug nyuj mos mos xwb tab sis mas nyiam nraus thiab tawv kawg nkaus na. Tsis tau txawj kub pes tsawg tab sis tawv kawg kiag na. Yuav los thaij zoo rau peb sawv daws saib seb zoo li cas. Yuav muab ntsuas zoo rau peb saib seb yog saib seb tus nyuj ho puas raug peb sawv daws siab. Ntsuas na, ntsuas ntawd. Me 15. Siab me 15. Yeej siab kawg li thiab, yeej siab kawg nyuj. Ntsuas ntsuas nraub qaum ntej. 90 poob thav ntawm qhov no na, 90 cav. Nyob qhov no. Nraub qaum ces dav kawg nkaus na. Ko tw los zoo kawg kiag thiab. Rau tes rau taw zoo kawg nkaus, tes taw pham kawg nkaus li tiag. Me 72. Siab kawg nkaus, nraug kawg nkaus li thiab. Yog phab nraug nyog li, ntug tiag tiag, tes taw pham kawg nkaus. Tes taw mas loj pham zoo kawg kiag. Siab tus tshaj plaws tus no. Nrog tag kev li. Nrau, nej tso tso nrau los tsis tau tais na yom? Tus hlub nrau swb tus no phim kuv tus no, tus no nyuam qhuav ib me 72 xwb, tus ntawd hab kuv tus 50 mas kuv tus 30. Yog tus nyuj nrau zoo kawg kiag no, kub mas thaiv kawg kiag. Nrau kawg kiag na. Plaub ntxhib tas zog no. Ib yam nkaus. Saib yam. Siv lub dluav ntev zog npaum li. Tus no nws nqaa cev, nqaa qhav lawm. Nrau nrau, ces txaij tag ntug kiag na. Thaum ntuj nag lub cuaj hli ntawd.